Seperti itu. Iya. Kemudian di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magala e, appuasaki. Yang magala e mappuasa. Tapi iyaro puasa sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak. Namun puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambahi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko haddese, makkeda sahabae, iyaro Nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa, samanna de nengka nabuka. Bettuanganna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja, siuleng bujuru napuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu Nabitta, toli manre ko uleng Raja, samanna de nengka napuasa. Bettuanganna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silakan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain onaro, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua haddese ulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, kui pabbicara Ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna, okko uleng Raja nasaba passidekka, tani wae rinung siba beppa. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung elang, oh iya, senna, jarakania, oh iya, jarakania, mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahamu maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu, pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau tu pole naraka. Narekko naringangkangngi bebanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Raja engka inrenna, nawedding ibantu-bantui, tabantui, de to nakkeda tapaleppekengngi inrenna, de, ibantu-bantui. Bisa makkeda, oh, iya nanae massikola, memang kemaja ko uleng Raja, makanja ibantui. Meringankan beban istilahnya. Ye to na menghilangkan beban, iringangengngi. Iya. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na, ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jadi maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Raja. Tapi maraja pi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, appanya malanga, nomoro siddi, pege istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Raja taggangkulleangngi tapega istighfar ta. Na makkedami astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau makkedami astagfirullah, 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 astagfirullah. Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu, dia naga copo itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De to na mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakan sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, baca salawat ko jolo. Assalawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi bacangi salawat. Nah, salawat kaminang makanja itu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukkui. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Iyaro ribaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta sibawa Nabi Ibrahim. Jadi, iyaro tabaca, makanya itu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Tapakkolinga katellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapang ko mattahayyaki di. Di saliwenna tahayya de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya wedding dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Ole tinro ya. Iyaro, iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu ko to melo millau doang. Ibaca tu iyaro, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawat e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng tobae, langie melo nola menre. Jadi, iyako de tassalawa, de natabbukka. Tapahami? Jadi, iyako meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawaki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susun. Iyaro melo nola. Jadi, assalawaki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bammi, "Allahumma shalli ala Muhammad." Salawat mato senna. Tapi iya makanja ko sukkue baca. Sukkue. Itapala maneng mo iyaro to? Iya, iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau doang. Pak mega to tu, biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, "Kereji na guru ye." Sisenna iyaro te sidappena natanaika, nakabbika naseng, "Wedding ga jeppe naseng ibaca tahayya e ko to millau doang?" Aga to mata maka kunrui. Naseng tadaku tania tahayya, iyaro iya biasa salawa. Naseng wedding ga jeppe ibaca tahayya e ko to millau doang, nakku aga biasa tahayya. Iyaro dakku baca salawat, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccioi alena pangulutta Nabi Ibrahim. Iya. Jadi, makkoniro ko makkunru pahang ite. Namarajai wade bissangi. Jadi, tengngerangnge, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Ah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to iyanu itu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunna hajatna Nabi Khidir itu makkeda, itu ko kitab ni mantasapi, itu ditulis tangan. Jadi noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunna hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi dena sembarang tu ko to massempajang sunna, engka panguppu khususna. Iya. Tapi ya ko ya biasa-biasa, ya biasa-biasa. Yang penting massempajang sunna ki to. Sempajang sunna hajat. Biasanya tu ko sempajang sunna hajat, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu akatellu rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, maka dapat temma korako napa millau. Apa iya tu panguppuna sempajang sunna e, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupan. Termasuk sebenarnya sempajang parellu e, Makanya tuli wappasang tu ya, aja tali panguppu tabbat yada. Iya, aja tali panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko tali panguppu, de. Namo tabaca kasi sabbu tabbat yada, de to tamadosa. Appalanni talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mengangkat derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladda ko massempajang sunnah aja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu. Apa makkedanya, weh? Maddarekeni de pada jamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure tibaca laleng sempajang. Upasangi ya, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabaca saliweng sempajang, nappa pada ko tabaca ciceng ilaleng sempajang. Tapahanni? Gitu. Jadi, iya ko mabbaca Waqiah ki, ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi isya, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabaca ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu. Pada ko tabaca akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko kilaleng sempajang. Makanya ko massempajang ite nappa temma korang, akka 10 itu temma korang na nacicemmi. Gitu ke. Magai? Nasaba pahalana iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna satu huruf. Paham ya? 15 ya, bukan 10, 15. Jadi akka 15 tabaca Waqiah, nilainna ko kilaleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunna ki, tapalami suratul Waqiah, okki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabaca saliwenna. Apa pada-pada mui tu ko to mangaji sibawa ko to massempajang. Ibaca iyaro sura. Makanya ada ulama kita itu de nengka diruntuk mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunnai, nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya, pasangi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribi isya, tania wettu mangaji. Pasangi ya, pallawangenna mangaribi sibawa isya, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Iya ko iya aja tapake mangaji okoro. Aga pa ipake? Sempajang. Assempajangi okoro. Iyolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de nalebbi to massempajang sunna. Jadi tania wettu sempajangi monrinna sara, wettu massikkiri ni sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu isya, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi isya engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada mui. Awwabin nasaba torrewa, taubat karena riaddampengi dosae. Magi niaseng torrewa, nasaba puraki makkareso ko lino, yurusu maneng jama-jamangnge, dare'e yurusu, balu-balu'e yurusu, galungnge yurusu. Mangaribi isya to monro masigie, aja na torrewa lao bolae. Assempajang sunnaki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna ko massempajang sunna ko 12 taung ettana materru-terru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangaribi isya. Kega matanre appalanna ko mangajiki na ko massempajang? Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangaribi isya tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Paham ya? Mega mapeddi ulu. Apa engka bacana kada, iya ni ya wagaji ko pura massempajang mangaribi tessas. Nappa uganrusu mangaji. Iya ko iya, de nasalah. Rogi ni. Ko to melo maddeke pahala, de nasalah. Mangaji ki, malolongeng ya, palang. Lolongeng topi barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogi ki. Assempajangngi okkoro, nasaba wettu sempajangngi ero. Wettu sempajang. Jaji iyaro mangajie, tapalao monriwi. Kenri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna issa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namoni suroki massempajang de to nawedding. Apa natteanni mattui nabitta. Degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Makanya engka eppa surah ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro sosso, insya Allah pada wae bosie dalle'ta. De nappettu iya tu. Iya. Jadi, yokki tu monro ko pabbalu-balu, insya Allah lancar balu-baluna tu. Iya. Yang penting tamalkan iyaro. Eppa surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sebelum labu matanna essoe. Eppa surah. Kata palakmu qul a'udzu birabbil falaq to? Paseng de tapalak mate bawang. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Jadi wasyams jolo dibaca. Itu wasyams surah ke-91. Iya ko wallail surah ke-92. Nah, jadi qul a'udzu birabbil falaq surah ke-113. Kemudian qul a'udzu birabbin nas surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jadi sideppe i wasyamsi ba wallaili, sideppe itu qul a'udzu birabbil falaq sibawa qul a'udzu birabbin nas. Ya ko de tapalak tabacai. Ya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapalak Korangnge, namo tapalak wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Tau runtu ko haddese makanya Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa dibaca je, nappa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippe' ni awita iyaro HP na mani tuli napakko ako mangaji wi, dena nabawa Korang, pattilawai ro wita nala mani rippe' na iyaro, dena pada tu barakka, sisala. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, la yamassuhu illal mutatahharun. Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhur, suci. Iya, makanya tausahakan inangka Korang. Apa namui karawa mi tu Korangnge 2000 tappalanna. Tapi iya to sini akkalengi, tuli karawa bato si makko napa si. De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Apa engka to sia tu tau ya sia, ya to sia tu nakkalengi nasa tuli karawa bato ni. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi eppa wettu, Bu, sebenarnya lima wettu, tapakke guna tongengngi. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi isra e nappa ipake massempajang. Sholat sunat syuruk to. Iya peni jama iya tu narekko tamai di waktu syuruk itu kan dikerjakan sholat sunat isra. Jadi monrinna subuh tu deka sempajang, kecuali masuk syuruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunna isra e, sempajang sunna duha mo ri pammula wette, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunna syuruk e, panguppuna wadduha sibawa alam nasra. Disunnahkan. Iya sempajang sunna duha e di awal waktu, ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunna duha e di awal waktu, lengngi paddoangenna, Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng salat sunna syuruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu. Sisala. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu rimasei ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah syuruk, makkeda Nabitta, pada ko laowi umrah sibawa iya ketellu. Sisala. Jadi ko engka tau makkeda, iya motu sempajang sunnah duha di awal waktu, iya mato syuruk, tania. Ina sileangengngi, ha? Iya. Pada-pada ini massempajang sunnah. Makanya, ya ini de gaga jamatta, de to gaga tapi kok korewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Asikiri-sikiri ni, aga baca. Tabaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Nappa Allah, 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 itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itu tu Fatihah. Itu sikiri lahiran, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, la ilaha illallah. Aja lah kata, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu macco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bang. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iya mi ko malam-malam mai teppa'ta, biasa tu. Mo mabbere jamaah marejji to, mo massikire marejji to, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh. Melihat ke langit itu, takkai. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca. Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah, itu dikuatkan iman kembali. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.